Ripengrang, dakemingde anga da·al hospital-oni re·baha. Ang ki·sango nikna man·enga na·simang hospital. Dakemingde na·simang video bang·e nijani gimin views-rang re·bajani poisa komi man·engaha. Maina anga da·alde bike brena poisa dongjani an·tangni kidney-ko palna re·baha iano nibo. An·tang kidney rongsako palatgenok, dakeming bike ra·genok. Hello, ripengrang, gimikna skang na·simangko salamko on·atenga, dakeming rimchaksoa sakantiko ia Garo Tirik channel-ona, dakemingde anga da·al ia JSS Hospital-ona re·bako, na·simangna chona vlog-ko anga tariatenga, namoba namjaba, niangaibo hai joljol anga mesokangainaha. Ia namen dal·begipa hospital ong·a iano, Mysore-o. Ja·a sotonggipa, jak sotonggipa daka manderangba gimikan iano admit ong·enga. Indiba anga na·simangna mesokgen ning·achi ra·eming. Dakemingde ianora ong·oba hospital dal·oba tangkarang bang·en komi man·aia aro maibarangko. Ianoni chinga ning·achi napanggenok, iano napanggenok. Dakeming uano entry ka·giparang entry fee on·na nangenga skang, entry fee on·eming. Ja·mande, bachi re·angna nanga gimik uchi napangna nanggen. Da·o ianoni first entry ong·enga. Entry ong·e ja·mano uno maiba fee, poisarangko payment fee ka·na nanggen. Dakemingde iano napchenga skang dike nikgen na·simang. Dakemingde iano napa ja·man ia maiba hospital-ni looks-ara nibo dike. Ia hospital-ni looks. Simbangonide mesokatna namja ong·oba dike nikna gita man·gen. Dakeming ia chi entry fee donga, chi entry ka·na nanggen skang. Namen dal·a hospital-de, maiba airport dake nika iano re·baora ning·aora ho. Airport-o re·baha dake man·aia ning·a napode. Dakeming iano entry ka·na nanggen. Entry fee ra·gipa iano medicine jekoba payment-rangba ianon ka·na nanggen re·baeming. Nibo. Mijalode 50 rupees ra·achim, dakeming da·alde 100 rupees ra·a. Dakemingde ong·aha gimik clear. Endoscopy ka·na nanggen ine re·bachim, da·ora doctor-ra agana. Endoscopy ka·na nangjaha, da·o medicine on·atenga 1 week-na nimo. 1 week ja·man da·ba relief man·jaode da·o changsa re·babo ine aganenga. Dakemingde medicine on·atgiparangko ra·anggenok. Maima medicine on·ata. Na·simangko tol·asa angara. Kidney palgen nimo. Dakemingde iano angara gastric problem ong·engachim, angara bang·e gastric ong·enga. Dakeming mijalba re·bachim, dakeming da·alba re·baha, dakeming da·o medicine-rangko ra·eming ringenigen. Dakeming namjaode da·ba re·babo ine aganatenga. Namen dal·a ia hospital-a, indin dal·a ong·oba charges-rang namen komi aro semi government ong·a, private, pura private ong·srangja. Dakeming ianoniko anga medicine ra·na nanggenok da·o. Medicine ra·e ja·mano na·simangna anga video-ko, last video-ko mesokataigenok. Da ianiko i·baeming dikdiksa medicine-ko ra·chengkuna. Dakemingde iano token system ong·enga. Ia token-ko on·ata. Ia token number iano nakajoknosa, display-o nakadosa, ia iming samko ra·na nanggen. Dake token number dakeming mesoka aro sam ra·naba. Ua token number nakadosa iming samko ra·na nanggen. Da·ora ong·aha, chingara samrangkoba ra·manaha, dakemingde 7 days-na medicine-ko on·atenga. Medicine cha·a ja·mande mai ong·gen, dakeming da·ba re·bataina nanggen ine aganatenga. Dakeming video-kora anga. ಬರ್ರಿ ಸರ. Da·o ong·katna chingara hospital-oni ong·kateming da·o ge·sa biapchi okamatara manderang uani gimin uchina iangkona dikdiksa. ara. Maina manchan ka·sa angnara. Silpaja, nampaja, nang·ni ong·nan kraja angara. Ma·sina sika nang· gisiko maikon chanchia, dikdiksanan ka·saengama. Nang· nikao angna batako nikangode, na·ara angko watangaigenma.